Nha txeru sa spadjadu pa tudu kantu bu kasa Nha folgu ta konsedju n'obidu madrugada. É como pessoal, nhos ser bem-vindo na nha canal. Nha nome é Nilton Levy, é sempre um prazer estar ali. Ta interage com nhos, ta convida nhos a deixa gosto, partilha, participa no comentário. Hoje eu trazer nhos um talento que se vídeo passa na mim hoje, então ele despertar atenção. Vídeo em questão é onde que você está fazendo cover de música leve de Ellie de Almeida. Enxinte uma menina é muito bom e tem potencial. Fazer umas pesquisa. Minha mãe é uma antiga de ouvir essa voz, mas que se reportava. Seu nome é Bruna Melo, tá? E recentemente ela lançou um novo tema também, que tem com o nome Maldade. Mas por agora, nós vamos aquele cover, sabe que é fazer de música de Ellie de Almeida. Depois nos apresenta alguns outros trabalhos dela. Nha txeru sa spadjadu pa tudu kantu bu kasa Nha folgu ta konsedju n'obidu madrugada Nhas pasu tras di bo ta sigiu pa undi bu anda Ke pa lenbrau pamo ki mi ku bo nu dana Bu podi tenta finji mo ka sa lenbra Mora kureta é na mi ki bu ta pensa Bu podi tenta finji mo ka sta lembra Mora kureta é na mi ki bu ta pensa Vivi ku bu kulpa, inventa diskulpa Ma infernu é li mé, bu ta paga-l simé Labanta nha lebi pa fika. Nhos curti ou não? Se sim, nhos deixam saber na comentário. Pa fla nhos ma Bruna Melo lança recentemente tema Maldade, mas também que tinha fazer um featuring com SOS na música Finca Pé. Exato, nhos checar. Deus que sabe pa caminhos que não corre. Desconfiar o subestima e fazem forte. Vovó ora pa no sururinote. Bruna Melo também tem outros trabalhos, tipo Maré e Maldade, que é assim mais recente, tá? Isso é muito fixe, nhos checam um cheirinho. Sociedade muda por maneira de ser. Maldade não, que coisa tá tem poder. Aproveita para dizer sucesso para esse talento que continua na tá, tá dizendo que assim e mostra o que tem, tá? E tá reflete nesse trabalho que já hoje ali. Sucesso cada vez também mais e que tá ganha mais espaço dentro desse cenário de música, tá? Nós que curte, nós dá aquele feedback, nós partilha e nós que fica curioso, nós vai descobrir e fazer parte de nossa playlist, ok? Fica direito. One love.